Hannde kadi weeti, ndaaru mo goni ɓe. Ay, huunde heɓaaki, ɓernde fof no jiiɓi, ɓernde fof no jiiɓi, neene. Haray on hiwraama mo kala e mon ko wontiri. Haray hannde kadi ɗe wondi ɗo e chanteur jo, haray ɓe inna mo Med Fresh. Med Fresh, c'est comment? Yo, cool, bro. Ok, no welde seeɗa? Ouais, free. Ok. Haray, comme d'habitude, haray hannde kadi meɗen hewti ka maaga, wano woowiri non. Mais ado men fuɗɗaade taw yewtere men nde, haray mi faalete haa haalan men ko hombo woni Med Fresh quoi. Yo. Yo. Pas de panique, c'est le Med Fresh and Gang Man, bro, toi-même tu connais. Ça bouge pas. Yo, Med Fresh ko artiste de wondo, ka nouvelle génération et ka ancienne génération. D'accord. En fait, ko mi pont. A faami? D'accord. Ko mi pont. Donc, Med Fresh ko wonɗo hakkunde ancienne génération et nouvelle génération. Et nouvelle génération. Yeah. Donc, ado taw yo mo fuɗɗaade taw, ɓay on question ɗon, en décortiquer on ɗon quoi. Kono mi faalete haalan men taw, ko honto innde Med Fresh nde ngi tigi tigi? Yo. Yeah, man. Un jour, min e pote am mi yehi jouugol ballon. A faami, ɓay min hari mi anndaa mi yime few, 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 few. A faami, mais mi kiifayno moƴƴa musique ko, mi kiifayno, mi kiifayno, mi kiifayno vrai. Déjà milieu ko mi janndi ɗon musique on, no e nder mum quoi, tu vois. Mi yehi jouugol ɗum ko ɓenta journée mondiale. Min gagné premier match on, min jooɗi deuxième match on. Lan joytini téléphone jaadiraawo on quoi. Mais instru jarno ko téléphone makko ɗon. Mi watti ɗin instru ji ɗon, mi pose. Mi pose sama kala ni. Ɓe wonɓe ɗon ɓe fof ni, "Yee, mais le son là, le son là, le son là est bon. Les deux sons là sont bons." Parce que yari ko sonji ɗiɗi. Ɓen Ici c'est la baie e Gangsta Lover. Après, min e pote am on, min haldi jooni ko maa mi waɗa son, ko maa mi yima. Min heɓude mbuuɗi, min blagude. Mais au fait, ko concurrent ɓe amen ɓe on time ɗon, kamɓe ari ɓe yimana son. Faami. A faami? Faami. On pote am ɗum ini jooni wo min kadi ɓayi miɗo waawi ɗin ɗon, yo mi yimu ɗin sonji ɗon. Jooni non min yalti ko boîte, tawi ko bimbi ñañan nden mi duwa waɗugol son o. Lan dari ni ɗum min ko non watta sirno ngan o. Sirno ngan o, ko non watta. Tawi on temps, si tu te rappelles bien, hari Fresh ji ɗi no ɗuuɗi vrai. Faami, faami. On time ɗo. Ouais, c'est vrai. On tuma min ni ko non waɗirta, min ni min ko Mohamed Fresh. Non, tawi on time lan jammiti kadi Lil Fizz. Min ni Lil Fresh, min ni non, ɗum ɗon kadi moƴƴa. Lan dari ni tun. Mohamed on ari, min ni jooni mi kupi. Ko ɗum hawrondirɗo Med. Med. Fresh. D'accord. Ko ni ardi quoi. Ok, jooni a wi hari ɗa e ancienne génération e nouvelle génération. Maintenant, est-ce que a waaway en décortiquande ɗum ɗon quoi? Fiyon ɗum min nani lan ko nouvelle génération e ka ancienne génération e ka nouvelle génération. Au fait, ko mi fuɗɗi enregistregol son, hari nouvelle génération alaa. Hari on time donc Sunderland Record, composé de Corps Malade, TBS, Driga, Kobi, Allah inno mo yaafo. Hari ɓe ɗuuɗi, hari ɓe ɗuuɗi, ɓe ɗuuɗuno vrai. E Zulu, Timoni. Ko ɓen ɗon, ko ɓen ɗo wonno ɗo quoi, hari on time ɗon. Ko ɓen ɗo wonno yimude ga genre musique urbaine o. A faami ka? Ko mi ari non mi imposi e ɗin sonji ɗi mo ma haalande ɗon ɗiɗi. Mi ari mi imposi ɗi, mi woni e on génération ɗon kadi. Mi faami, mi faami. A faami ka? Donc ko ɗum min nani lan ko nouvelle génération e ka ancienne génération. Ok. Donc, haray ɗum ko depuis quand tu as commencé, par exemple, à chanter? Ko hitaande nde fuɗɗiɗaa yimude? Ba 2017. 2017. Mi fuɗɗi enregistré, mais au fait, ari mi concentraki e mum quoi. Ari ko mi haalan ma ko pote am on ko sabu live. A faami, mi yaltude ko ɗum waɗi haa mi ukkani mo. Fayde ko mi woni e nder musique on tigi tigi, mi yawno ɗo Côte d'Ivoire, mi arti 2018, 2019, ko on moment ɗo mi fuɗɗi musique on tigi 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 tigi. D'accord. Maintenant, ado e yawde taw fii hakkunde, par exemple, an ɗo départ ma on 2017 haa ko woni ɗo ni, falte a haala men, par exemple, au début, ko fuɗɗiɗaa yimude tun, est-ce que hari famille on no opposi, ka hari ɓe opposaaki? Au fait, min ɗum ɗo mi heɓaali ɗum ɗon de. Famille on opposaaki few. Ko neene an, ko baaben an, fof no woni d'accord. Au fait, ko mi fuɗɗi, min ko min e meeran janndi de quoi. A faami, mi expliquani ɓe fof. A faami, ɓe anndi lan. A faami, ɓe inni lan Mohamed, si tawi kala ko wona problème, wujjugol, jattugol, fenugol, kala ko annduɗaa ko problème, éloigne, kala ko annduɗaa ɗum ɗon na problème, ɗa yiɗi, tu peux le faire. A faami ka, donc, ko meeran ko non yaari, ko wiyan kadi mi yehi tawi ɓe woni d'accord. D'accord. Maintenant, haray mi anndaa, par exemple, musique on, si tawi bi fuɗɗiɗaa yimude, hari ɗa janngude, ou bien hari alaa janngude école o? Yeah, ko mi fuɗɗino hari miɗo janngude. Min, mi innata ko musique ko yaltini lan école. Mais no tawa quoi. Fii on ko mi fuɗɗi yimude ɗon, hari lan naati tun collège. Ko mi fuɗɗi yimude ɗon, tawi concentration o manki. Jooni si mi ari ko école point, mi head fresh, mi head fresh. Les bails comme ça, quoi. Faami. Donc, si mi faami ko influence, par exemple, popularité o waɗi haa, voilà, accutuɗaa ɗum, voilà, ɗin quoi. Voilà. Ok. C'est ça, même. Jooni haray, par exemple, a haalani en ɗon au début, ɓe wonoɗaa golludude ɓen. Mi nani, par exemple, hari ɗa wonduno e woɓɓe ɓen naɓe ko Best Gang. Maintenant hari ko ange ɓen ɗo wonduno. Maintenant hannde mi anndaa si tawi haa jooni ange maɓɓe ɗo mari lien hakkundeeji mon ton, ou bien hara, par exemple, mo be mon jokki chemin o. Yeah. Best Gang taw, Best Gang ɓen ɗon, ko famille non quoi. Ko crew, ko innde crew, mais ko famille. Parce que o Best Gang taw ko menen jannduduɓe gibi woni paykoy ɓen. Hanko men woni ɗon. Ko menen ɗo wanno Best Gang. Tu vois, âge ji ɗin menen kadi no ɓe woni janndirde non, mo be amen no heɓude vision ji goo. A faami, mi wata innude ɗo, exemple, min wonda, ma min wondi. Buye maɓɓe alaa ɗo, buye maɓɓe no ɗo, mais hara mo be no mari vision goo. Donc, mais en tout cas, ɗo, c'est la famille, quoi, tu vois. D'accord. Mi anndaa ni ko wonɗaa ɗo. Si tawi ɗa mari wano mentorjo hara ko Labe ɗo, hara on no, même pas hara ko Labe ɗo, ou bien en dehors Labe. Hara ɗa si ɗa mari mentorjo. Non. Bon, lawa inde côté goo, Jani. Mais bon, hedditi ko mi kiifay min fow quoi. Mi alaa au fait innugol ɗo ko oɗo, ko oɗo mi inspiroto quoi. Mi faami, mi faami. Mais Jani on ɗo mo wela lan personnellement. A faami ka, mo wela lan personnellement. Mais innugol ara mi inspiroto, min mi kiifay fow quoi. Ko e nder musique on mi inspiroto min kadi. Anndi woɓɓe innay ko nature ma ɗuma. Min ko musique on, si lan kiifude musique. Ko ɗo, ɗum ɗon inspirata lan quoi. Donc mi kiifay mama, kiifay reggae, mi kiifay fow quoi. Kala ko moƴƴi mi kiifay. Ok. Yeah. Mi faalte a haalan men wano no wonirno non au début, wano ko fuɗɗiɗaa musique on tun. Si tu te rappelles, hari ko ange Morla wonno golludude. Yeah. Maintenant, jooni, mi anndaa si tawi hange makko on seedi, ou bien haa jooni si tawi hange makko ɗon golludude. Yeah. Min e Morla, min alaa gollidude ni, ni, ni. Ça fait presque 2 ans. Na minen woni gollidugol. Sa remarque son ji an dernier ji ɗin ga fof. Ko Gang Men Production nanata. A faami ka, je me débrouille avec mes maigres moyens, tu vois. C'est pas facile, quoi. Mais a lanta man ɗo gasa bayan kadi da ko milieu jooni, tu vois les choses, quoi. Ok, mi anndaa si tawi hara si tawi ko problème sendu ma ange Morlay, ou bien il y a des trucs hara ko woni hakkundeeji mon ton ko sendi on, quoi. Yeah, min e Morlay ni, min yewte e téléphone. Mais au fait, min, mi yeggitata waɗaneede quoi. Ko waɗanɗaa lan, ko waɗanɗaa lan ko neeɓi o. Ma ɗum exemple, parce que nde wootere waɗanɗaa lan, a waɗii lan ko boni 10 fois. Mi fuɗɗoto annditude ko boni kon tun, ko ko moƴƴi kon arta ko hoore an. Ɗum ɗon na min quoi. A faami ka? Min haɓi on 2 ans mo maalande ɗon. Mais mi heɓata projet ɗo njanu. A faami, mi ronka nodde grand jom, mi expliquana mo fop. Mi expliquana mo ado tawa mi lansude projet o. A faami ka, ɗum ɗon fof ko respect. Au fait, ko innugol meɗen gollidude ma, min alaa gollidude. Min alaa gollidude, mais ça va entre nous. A faami ka? Donc, si mi faami, haray ko milieu business, hara ko musicalement on, hara ko ɗum on, ko ɗum ɗon stop ɗon. Ko ɗum ɗon stop entre amen, quoi. Ok.